Le roman de la rose. Œuvre poétique française médiévale du XIIIe siècle, de Guillaume de Lorris et de Jean de Meung. Pour un accès plus aisé, traduction libre et en vers par les établissements Huard de l'Île Bourbon en 1835. Le roman de la rose. Préliminaire. C'est une erreur à vous de traiter de mensonge. Le bonheur que nous offre un délicieux songe, le malheur nous accable et la douleur nous suit. Malheureux tout le jour, soyons heureux la nuit. Croyons pour être heureux. Voyez, Macrobe même décrit la vision de ce maître suprême, encore dans le berceau l'ennemi des Romains, qui conduit jusqu'à Rome un essaim d'Africains. D'un heureux avenir croyons la providence et toujours dans un songe ayons tous confiance, car il est le courrier de la divinité, lui-même il nous prédit notre félicité. Depuis que je naquis, 20 printemps s'écoulèrent, quand les fils de Vénus de mon cœur s'emparèrent, couverts, enveloppés des ombres de la nuit, Morphée de ses pavots couvrit tout mon réduit. Je vis l'amour en songe, annonçant sa victoire, me dire en souriant, abandonne la gloire. Sois plutôt mon sujet, viens, apprends à rimer, connais donc le bonheur de plaire et de charmer. Près d'une femme aimable, abandonne la tiare, laisse là d'un chanoine un costume bizarre, prends d'un page amoureux le costume élégant, et sois de chaque belle un infidèle amant. Mon songe s'accomplit. Ici, je me repose, et t'offre, sexe aimable, un roman de la rose. Chapitre 1. Dans un de ces beaux jours qu'un ciel pur et serein fait naître les mortels, engraisse le terrain, répand sur la nature une beauté nouvelle, et qui par l'art d'aimer la rend encore plus belle. Je voyais par la rose étalant son bouton que bientôt reviendrait une heureuse saison. Je voyais les buissons tout couverts de feuillage répandre sur la fleur un salutaire ombrage. La forêt desséchée, endurcie au frimas, semble être transportée en de nouveaux climats par son verdoyant dôme où sa tige nouvelle promet un abri sûr à l'amante fidèle. La terre, de l'hiver oubliant les rigueurs, goûtait du doux printemps les nouvelles douceurs. La prairie émaillée, humide de rosée, fait voir de 100 couleurs l'harmonie observée. Là, d'herbes et de fleurs, ah, quel mélange heureux! Pour nos yeux fatigués, tableau délicieux. Les oiseaux par leurs chants, en déployant leurs ailes, répétaient leur bonheur et leurs amours fidèles. Après, le rossignol, sous la fleur se cachant, fait taire ses rivaux à son premier accent. Tous s'aiment et tous unis, l'univers est en joie. Le plaisir dans les cœurs en tout lieu se déploie. Enfin, du mois de mai, je voyais le retour. Je voyais sur le globe un temple de l'amour. Les troupeaux dispersés en liberté bondissent, tandis que des bergers, les échos retentissent, des chants qu'à leur maîtresse, ils répètent gaiement. Ô vous qui n'aimez pas, quel est votre tourment? Vous ne connaissez point le bonheur de la vie? De ce tableau charmant, mon âme était ravie. J'aimais, j'étais aimé, je goûtais le bonheur, et je n'apercevais qu'un avenir flatteur. Lorsqu'à peine la nuit eut fermé ma paupière, un songe vint à moi, conduit par le mystère.